क्या कहना चाहेंगे, किस तरह का यहाँ का माहौल है और फीलिंग पार्ट ऑफ द सिटी? I suppose this is one of the best venue I have ever visited. Just right across Arabian Sea, there can't be a better place to unwind yourself. It's absolutely amazing place. And what is the USP of Mumbai nightlife? वैसे अगर मुंबई नाइट लाइफ की बात करें तो काफ़ी डिफरेंट होता है दूसरे शहरों से, क्योंकि यहाँ पे वाइब्रेंट काफ़ी है। तो क्या कहना चाहेंगे मुंबई नाइट लाइफ के बारे में? The energy level of Mumbai, you can never find it anywhere across the India at least. Okay. And what's going on professional front? Professional front पे क्या चल रहा है? What are you doing the projects regarding the projects as well? Yeah, we are working on various projects including the aviation and the hospitality, and of course the existing things are going on, and again the expansion has to be a part of you, so that's always there, and we are always looking forward for a better India. I've been knowing Mr. Tamal very closely, and we'll be spending a lot of time. Whatever I say would be less about him. He's a man who has come a long way, and still I see him going further away to infinity levels. The innovative things which he brings in, the concept which he has got, the amazing vision which he has, it's beyond what anyone can think of, and I can just wish all the best for him. Well, if you haven't seen this place, you must come and see this place. And if you have seen this place, I'm sure you'll be coming again and again. वेंचर के बारे में कैसा माहौल है? हाउ फीलिंग आउट? बहुत ही अच्छा माहौल है, बहुत फ्रेंडली माहौल है, और ये सबसे अच्छी चीज़ है कि जुहू बीच के सामने है, और जब आप बैठोगे यहाँ पे तो आपको पूरा जुहू बीच दिखता है, पूरा एमेंस दिखता है, और बहुत ही एक अलग फील का जगह है ये। बहुत ही अच्छा लगता है यहाँ पे देखना। और सबसे अच्छा चीज़ है कि यहाँ का खाना मोस्टली, मतलब ऐसे तो चाइना गेट जो मतलब इनका जो ये पूरा चेन है, इसका हमेशा फूड तो इनका माशाल्लाह बहुत ही अच्छा रहा हमेशा, और इधर का भी खाना बहुत ही अच्छा है, बहुत ही मज़ेदार खाना है। इन जनरल व्हाट इज द यूएसपी ऑफ मुंबई नाइट लाइफ? ऐसे मुंबई नाइट लाइफ का सबसे बड़ा यूएसपी क्या नजर आता है आपको? क्योंकि और शहरों के मुकाबले यहाँ पे ज़्यादा देर तक लिबर्टी मिलती है कि आपका पार्टी। ये तो अच्छी बात है, ऐसे मतलब होना चाहिए, या तो रात को पूरा रात खुला होना चाहिए। इससे ऐसा हमेशा मुंबई तो सेफ़, हमेशा हर किसी एंगल से मुंबई हमेशा सेफ़ ही रहा है। तो ये अच्छी बात है कि अगर रात को सब जैसे पब्स है, जैसे रेस्टोरेंट्स है, खुले रहेंगे तो अच्छी बात है। ये हमारे लिए भी अच्छी बात है, और लोगों के लिए, और जो बिज़नेस करते हैं जिनके रेस्टोरेंट, उनके लिए भी अच्छी बात है। और व्हाट इज गोइंग ऑन प्रोफेशनल फ्रंट पे क्या चल रहा है आपका? मेरे ज़्यादा शोज़ ही चलता रहता है, मैं ज़्यादा टूर पे ही रहता हूँ। मेरे जो अपने सूफी कंसर्ट्स होते हैं, ज़्यादा मेरा वही चलता रहता है। तो आगे कोई बड़े प्रोजेक्ट पे काम कर रहे हैं? चल रहा है अभी जो बड़ा प्रोजेक्ट है, तो आपको खुद ही पता चलेगा कि क्या आ रहा है। जी, ऑडियंस के लिए क्या मैसेज देना चाहेंगे आप? किस चीज़ के लिए? ऑडियंस के लिए, आपके प्रोजेक्ट के लिए, और यहाँ के लिए आकर्षित होकर आए लोग? यही कि आप आइए एक बार, आप यहाँ का देखिए, यहाँ का खाना देखिए, यहाँ एम्बियंस इतना अच्छा है, इतना आपको फ्रेंडली यहाँ मिलेंगे, और जो यहाँ काम करते हैं वो बहुत ही फ्रेंडली है। आप एक बार आइए, आपको खुद ही पता चलेगा। थैंक्स। थैंक यू। तो जाके कुछ ऑडियंस को मैसेज देना चाहेंगे? इस जगह के लिए मैं क्या कहना चाहेंगे इस नए वेंचर के बारे में, और कितना हैपनिंग है, क्या कहना चाहेंगे? हाउ Well, it's a great place, and to welcome 2017 like this, it's a great idea. I'm very thankful to Mr. Yashraj Kaungia ji, and हम लोग इसको लुक फॉरवर्ड कर रहे हैं। म्यूज़िक होने वाला है यहाँ पे, तरह के सिंगर्स परफॉर्म करने वाले हैं, और इनफैक्ट परफॉर्म क्या मैं कहूँगा कि 2017 का स्वागत करने वाले हैं। एंड बॉलीवुड ही नहीं, सूफी नहीं, क्लासिकल ही नहीं, हर जॉनर से हम 2017 का वेलकम कर रहे हैं, और आई एम वेरी हैप्पी टू बी हियर। इट्स अ ग्रेट प्लेस, चाइना गेट एंड TNZ, कॉन्ग्रेचुलेशंस। सर, जो दर्शक आपको देख रहे हैं जी, उनके लिए कुछ गुनगुनाना चाहेंगे? वेल, मैं यही कहना चाहूँगा कि चाहे हम कितने भी बड़े हो जाएं, म्यूज़िक एक ऐसी चीज़ है जो हमेशा आपको अंदर से बच्चा ही रखती है। तो 2 लाइन उसी मुताबिक उसको सोचते हुए, ऐसी उलझी नजर उनसे हटती नहीं, दांत से रेशमी डोर कटती नहीं, उम्र कब की बरस के सफेद हो गई, तारी बदरी जवानी की छटती नहीं, वल्लाह ये धड़कन बढ़ने लगी है, चेहरे की रंगत उड़ने लगी है,
डर लगता है तन्हा सोने में जी, दिल तो बच्चा है जी, दिल तो बच्चा है जी, थोड़ा कच्चा है जी, हाँ दिल तो बच्चा है जी। सर अभी न्यू ईयर भी आने वाला है, आप आपके दर्शकों को मैं सभी व्यूवर्स को वेरी हैप्पी न्यू ईयर बोलना चाहूँगा और आई होप एंड आई प्रे कि ये न्यू ईयर बहुत ही सबके लिए सक्सेसफुल हो, पीसफुल हो और बहुत ही लविंग हो और बहुत ही म्यूजिकल हो। थैंक यू सो मच। हाय, दिस इज सुदीप जयपुर वाले और मैं बहुत खुश हूँ यहाँ पे आकर। कॉन्ग्रेचुलेशंस टू कृष्ण तमांग जी, TNZ, द नेक्स्ट जनरेशन, चाइना गेट, and I'm very happy, and of course I want to wish my elder brother Yashraj Tongia ji all the best, and all the viewers a very happy and musical new year 2017. All the best. 2017 में आपके क्या प्रोजेक्ट आने वाले हैं? 2017 में मैं बहुत सारे प्रोजेक्ट्स कर रहा हूँ, जैसे कि राइजिंग स्टार है जो कि कलर्स पे रियलिटी शो है। आई एम वन ऑफ दी वोकल कोच एंड जजेस ओवर देयर, और मैं बस 2017 में म्यूज़िक ही फैलाना है और बहुत ही प्यारा सच्चा प्योर म्यूज़िक फैलाना है, बस सब लोगों के कान को तृप्त करना है। थैंक यू सो मच सर। रेसलिंग WWE का इवेंट है। Hi, my name is Alex O'Neill. I'm here at TNZ, the Next Zone, and I've been wondering for a long time why somebody hasn't opened up a spot up here in this beautiful, beautiful, beautiful view overlooking Juhu Beach. And finally someone's opened it and made an amazing space. And I'm really looking forward to the party tonight. It's Merry Christmas to all of you. Merry Christmas, my friends here. Sid Kanan, Savio Desa, lovely guys to be partying with, and it's going to be a great party, so I hope you're having a good one as well. Merry Christmas, Happy New Year, Okay, and chalo, about chalo. the Krishna Tamang. All right. Krishna Tamang is the owner. I am your TV and radio host, Siddharth Kanan. Merry Christmas, Happy New Year. I am at the Next Zone. Now, obviously, इसके जो owner है, Krishna Tamang, he's a big entrepreneur, a big restaurateur. I love his China Gate. In fact, I relish the Chinese food there. And you can see that this is a place, जो open air है, and which overlooks the sea at one of the most creamiest venues in Mumbai, which is Juhu. Krishna Tamang's legacy is very, very strong. उनके नाम पे ही लोग पहुंच जाते हैं venues पर. But tonight is going to be very special. We got a lot of celebrities coming in, delicious food, great music, open air, chill weather. We can't do better than this. So the Next Zone is the place to be in 2017, 18, 19, 20, and it continues. This is me, Siddharth Kanan, saying have a great new year, Merry Christmas, party hard in the Next
zone, and a flying kissy to all of you. Mwah! Bye. 2017 में क्या Hi, my name is Savio Disa. This is a great evening. We're here to celebrate the launch of TNZ, the next zone. This is again a very brilliant location, a very mesmerizing place brought to us by Krishna Tamang and the China Gate Group. I'm sure most of you have already patronized most of their bars, and I have to say that this place is unimaginably mesmerizing. The aura, the ambience, obviously the food speaks volumes by itself. But I have to say that once again, Mr. Tamang and the entire team has done it again. This is a great evening. We have a lot of celebrities in the house. We have Siddharth Kannan, we have Alex O'Neill, we have a lot of others walking in. The party's just started right now. We're looking forward to a great night. Thank you. Roshan, सर बोलिए इवेंट के बारे में आपके I think I've had a lot of friends from the industry that have started their first gigs. उन्होंने अपने पहले shows यहाँ पे किए थे, but when it was not TNZ. So I am very glad that they have renovated the place, and it's this new beautiful place. As you can see, it's beautiful. The ambience is beautiful. बहुत अच्छी जगह है, और I met a lot of old friends, and I think I think I'm going to be performing in Jan here. So yeah, for that. I think it's a great initiative, and we're all going to be at the next zone, and I think everybody should come and check this place out. And congratulations to the partners, and yeah, all the best. Merry Christmas and Happy New Year to all the people watching. Sir, look here. One more, sir. Sir, one more. Sir. Sir, यहाँ पे. Yeah, look here, boss. Yeah, boss. Thank you. Bro. Guys, this is Dil Sandhu and China Gate, Bora Bora, and I love Bora Bora actually. I've been every day there. So guys, enjoy. Same place है उन्होंने मैं पंजाबी जी कर रहा हूँ because I'm पंजाबी rapper Dil Sandhu और बहुत बढ़िया जगह खोली है East side जगह और बहुत बढ़िया. So guys, enjoy करो, ठीक है, और आओ, have a food here. और अब जो what I'm seeing right now is really fantastic, and it's really good business with music and with live acts. experience कैसा रहा? क्या अच्छा लगा?
I like the openness of it. It's an open space and it lends itself well for live performances, bands and stuff like that. So music तो बहुत बढ़िया हो जाएगा, concerts हो जाएंगे यहाँ पे. And you have the sea in front. What more can you ask for? And अपना समीर है, Daddy is curating it. Daddy gets the best. Mr. Tamang is a phenomenon. Tamang is a Tamang, right? He's absolutely a wonderful man. I've met him on a few occasions, and he's going places. He's built an empire for himself from nothing. I have tremendous respect. Here, both of you. Yeah. Look here, sir. Stop. You know, China Gate is creating a lot of fire with so many of his brands. Rolling forward. Next June के बारे में. बहुत ही बढ़िया जगह है यार. It's open air. It's I think fantastic time to open this place in December because the weather is amazing, as we all can see, and we could use some rooftop places in the city, you know. So I love this place. I love the vibe here. Thanks to my friend Savio Disa, you know, for doing a fantastic job. Just getting good crowd and Mr. Krishna Tamang, you know, these guys, they keep coming up with amazing places one after another. So who knows what's going to come up next? But for now, this is the place to be, and I love it. ऑडियंस को क्या कहना चाहेंगे कि लोग इसकी तरफ इधर आए? जो ऑडियंस को ये कहना चाहूँगा कि ये नई जगह खुली है, जुहू में है, right in the middle of the city. तो प्लीज़ यहाँ पर आइए, have a couple of drinks, bring your friends along, get some fresh air. यहाँ से आपको बीच का नज़ारा मिल रहा है आपको, और क्या चाहिए आपको? That's a luxury in a city like Bombay, you know. So please come on and have a few drinks and celebrate your Christmas here. I'll say something. The ambience is really good. सबसे best part ये है कि बॉम्बे में आपको open air मिल गया एक और with the sea face. And especially अभी जो weather में ये चीज़ open हुआ है, something good. And if I talk about the food is really very well. The preparation, the presentation, the quantity is really well maintained. And हर बार की तरह जितने भी सारे restaurants हैं China Gate के, so we enjoy the ambience, especially the services. Audience के लिए general audience to everyone कि जब भी बॉम्बे आओ तो please visit this place, enjoy good drinks in a nominal prices and have lot of good food. Thank you. And wish you all a Merry Christmas. Thank you. Hi, this is Rishikesh. Yeah, it's lovely. I've just come and the food is amazing, ambience is amazing, and the kind of crowd, the people coming is really, really good. And the best part is the sea, facing the sea. I mean, you can see and you can stand here. It's very romantic, very cozy. So it's I think for everybody, even with the family, even with the couples and whoever comes. So a great location to be here. सबके लिए कहना चाहूँगा, ऑडियंस के लिए, the one who's sitting and watching, उनके लिए भी कहना चाहूँगा कि it's a lovely place. Everybody should come and visit this place. And what else can I say? New Year के लिए क्या कहना? Just one second. Just one. He's a lovely guy. He owns a lot of restaurants and a lot of places. So and you know the kind of obviously it's always the hotel industry works
like, you know, I mean, how your nature is. He's a wonderful man, and I really admire him, the way he is, and a lovely place he's opened. So I just want to congratulate him, and hope the way the other places are doing well, this will do well too. मैं सबको ये कहना चाहूँगा कि अपना न्यू ईयर मनाइए. ऑब्वियसली पूरा साल निकल गया है, तो अभी कुछ दिन बचे हैं. तो जो काम कर रहे हैं, ऑब्वियसली दे वर्किंग, जस्ट कीप वर्किंग हार्ड, एंड दिस इज द वे. एंड आई जस्ट ट्रीट एज इज लाइक, यू नो, ईयर गोल्स like every other year passes on. But Merry Christmas to all of you. Have a wonderful evening, the 24th, and the year which is ending. So have a wonderful time. Enjoy yourself. The next zone ये नया खुला है zone. फिर टैप पे ही है ना? ओके. रेडी? रेडी. सभी को मेरा नमस्कार. मैं सचिन कुमार वाल्मीकन फ्रॉम सारेगामापा ZTV. आप सबको क्रिसमस की बहुत बहुत बधाई देता हूं, और आप सबके लिए ये हमारा द नेक्स्ट जोन, जैसा कि हमारा टैप आज तक आप सबके लिए हमेशा आगे रहा है, और इसमें भी बहुत टेस्टी खाना मिलेगा. सो आप सब आए, फुल एंजॉय करें और क्रिसमस की पार्टी एंजॉय करें. थैंक यू. Sorry? What is the difference between nightlife in Mumbai and other cities? I didn't get the question, sorry. What is the difference between nightlife in Mumbai and other cities? Yeah, see, the other cities are dead. Actually, यहाँ पे ना लोग बहुत energetic है. मतलब लोगों they like to go out, they like to party. So, yeah, बाकी cities, even in fact दिल्ली में भी ऐसा है कि इससे ज़्यादा होता है. But still, बॉम्बे की एक हवा ऐसी है जिसमें मज़ा आता है पार्टी करके. And what's going on professional front? What are you doing right now? I am into acting. I am doing a show on Sony, कुछ रंग प्यार के ऐसे भी. Thank you so much. Yeah, all of you. Sir.
Good fun, good place to party. Something really beautiful. I think after a long time, this place come in this city. Thank you. Thanks. Cool. Speak about TNC and something about few words about Ready? Hi, thank you very much for having me here. I think this is a wonderful place I've been because you can see the Arabian Sea in front of this, and I'm very thankful to Krish Taman for having me here. So ambience is good, food is amazing. What I'm like having here, people are very nice here, and of course you people. So it's all, I think, fun night. It's going to be awesome because Christmas, we are going to celebrate our Christmas here tonight. And one of the main thing about this place is it's like in front of the sea. And you can't see the much more beautiful place than this in Bombay. I think so. Thank you. Hey guys. So, beautiful setup. I think it is primarily located. I like the location of the place. And the ambience as well, since it is an open air and there's an inside place also. I love the music here, the food is amazing, and also I would say it's a beautiful time to start up. It's a festive season already, and great people around. I wish all the best, and I'm sure it's a great setup and it will do surely well, and we'll keep visiting with our friends over here, and we're having a great time, I must say that. Thank you. ये भाई 2 मिनट यार साइड में रखो 1 minute. So yeah. It's a very nice venue. I'm coming here. My friend Krishna has started this new place. He's a very enterprising business person, and like many of these restaurants of his, I think this is one of its kind. And today being the Christmas Eve, some real good crowd here. Very decent family place. I think I can see some private singing session also happening there, and it's a good place, I think, for a chill out with your family, with your friends and associates. So it's nice. I mean, we need more and more places like this in a city like Bombay. How the next one? The camera please. Check out the venue, ma'am. क्या कहना चाहिए venue के बारे में? ये मुझे बहुत अच्छा लग रहा है यहाँ पर. यश टोंगिया इज़ वेरी गुड फ्रेंड, और ये हमेशा म्यूज़िकल होता है इनका प्रोग्राम पार्टी. तो और क्रिसमस ईव है, तो सबको हैप्पी क्रिसमस, हैप्पी न्यू ईयर. एंजॉय करेंगे, मस्ती करेंगे, धमाल करेंगे. और आजकल मैं कोलकाता में जी सारेगामा में जजिंग कर रही हूँ. अप्रैल तक आना जाना कोलकाता, एज ए बंगाली मुझे अच्छा लग रहा है, कोलकाता आना जाना हो रहा है. बस मस्ती.
Who is a designer? What did you say of the venue, SSBM? Sorry? What did you say of the venue? It's a beautiful venue. You like it? Very nice, very beautiful. And people are also very beautiful here. So you have designed the clothes of... Yes, सब design वो करती है. She's a great designer, beautiful designer. What kind of clothes is this? What is this pretty about? Sorry? What kind of dress is this? This is a black gown. Black gown, Okay. evening gown. Party gown. What about your projects as such? What do you work professionally? What do you do? I do films and I like to design people clothes normally also. I do everything.